Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsakamu sa kabikulan, kaining dumalilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Sa Piña Francia, sa Good morning! Magandang umaga po kay ABC Press sa Conscap Art Avila, kay Ma'am Lynn Brosola Bueno, kay Papadong, kay ihadang Chairman Jodeline Calio, Sir Pedrito Perez, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Unyang pong aldaw kita ni Biyernes Friday. Pet sa 24 kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2025 tabi Ma'am Rica Listana. Good morning. Sabayan niyo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-orerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Uy duman po sa may mga kumpleanyo niyan. October 24, mga pangaran na Pael, Rafael. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre, ano man pong klaseng okasyon niya. O dahil nang gandin do paglingawan na sa Kuyang Perming Tugon ha. Pagday tabi imbitado day po magduman. Ta makasupog tabi. Ayo pag magduman ka, pag imbitado ka. Pagday ka imbitado, day ka tabi magduman. And saro patabing tugon ko. Dahil nindo nagad paglingawan iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Uy duman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigabay mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawad na kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ganyan pong aldaw kita ni Biyernes Friday. October 24, 2025. Live na live po sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon. Sa ngaran man ni Sir SM Sir Toy. Mangayan kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara. Ang pamilya. Sana po sabay sana kamong kamurakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras Panginoon. Mga tugang, mga kabayan. Ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. TV. Hindi man ako gwapo. Naman mga gwapo-gwapo mo dyan. Oy, Biyernes po! Happy Fiesta po dyan sa Legazpi City. Happy Fiesta man po dyan sa Barangay Pawa, Tabaco City. Dyan sa Barangay Balading, Malinaw Albay. Fiesta man tabi ngunyan. Ayan ha.
pag day tabi imbitado day magduman. Makasupog. Day ka na nga ni ngay imbitado nagpasyaron ka pa. So mga nag-irimbitar tabi sa kuya, day ko sigurado. Pero pwede man ipasyaron. Yo! Iringat po medyo mauran-uran po digdi sa may parting First District. Kaya sa mga motorista tabi ingat-ingat po sa mga estudyante. Last day ngunyan kan sa tuyang mga estudyante and mga paratokdo. Last day of school. Gwasindaki break wellness break poon sa Lunes. So may mga exam pa ngunyan sa mga chikiting. May mga exam pa kaya dapat makakuanin tultul. Problema na ko ngay bunay. Exam. And after kang exam, after ngunya na Biyernes, yan, pahingayo. Bisa katanduan is pahingayo ngaya. Oy, good morning tabi sa imo, Sir Max Biron. Kumusta? Yun na sa naineng amigo kong marayang buhay. Yaon dyan sa Canada. Good morning tabi. Oy, Ma'am Espe Banyas. Kumusta tabi sa lugar mo? Tabi, mauran man dyan? Dyan tabi sa lugar mo? Kumusta tabi dyan sa may parting, dyan sa area mo pala? Naguran man ngunya? Medyo okay-okay panahon, medyo mapuro presko na. Makatipid-tipid lamang sa electric pan. Malawag na sutaglipot. Tadtod. Kunta-kunta naman ang pag-asa, Ramon ta si Salome kung hay na. Ay bagyo-baga kita. No. Diyan sa may parting Batanes, daw? Sana madali na ang pyesa sa gadan, madali ng undas. So mga maoruli ali sa Metro Manila, pasiriguro na kamo. Pero sa mga estudyante man ng gano'n, medyo rolawig ang bakasyon. Pati sa mga paratokdo, mag-recharge. Maka-charge lamang sa mga paratokdo tapos sa mga estudyante. Na ini? Uy, sa tuyang mga reparo ngunya na Biyernes. Biyernes ko gusto ko mag-relax na kita. Mga day na muna, pero may breaking news kita digdi sa probinsya kang Albay. So kandidatura tabi ni Noel Rosal kang nakaaging May 25 election. Pinawarang bisa po kan Comelec. May panibago na naman. Inay ko po. Pero sabi kan sa tuyang gobernador na si Gob Noel Rosal, kalma lang. Kalma. Kalma lang, tamay TRO pada tabi. Yan, so nagluwas naman. Na dakulo na naman ang mga husgado sa Facebook. No. Orag talaga kita di. Dakulo na naman ang mga husgado tabi Senador Ping. Grabe na naman ang mga husgado pag-abot sa Facebook. Kadi iyo pa nanginginutan sa mga desisyon. At yan tabi mga tugang naman sa programa tang Bagong Malinaw. Magkakasabay niya to si ABC Press, si ABC Press Conscap Arta Avila. Istorya lamang kami ni Cap Dumam sa 10 to 11 sa programang Bagong Malinaw. Ang MSWD o kang Malinaw makonduktor tabi nin on-site national ID registration kang PSA
sa maabot ining Lunes hanggang petsa 30 dyan sa Malinaw. May apatnal daw para po duman ini sa mga senior citizen na kaipuhan pong magkuruanin national ID. Yo. Sige, tapag-orestoryan miniatyan. May duwang Bicolano ang nag-top 1 tapos nag-top 4. Daman po sa ginibong 2025 PMA Entrance Examination nationwide. Yugod mo yan. Number 1, taga Bicol, and number 4, duman sa exam. Ibig sabihin, pag mag-log in sa PMA, so batch 2030, mag-graduate in the batch 2030, baka iyong manggirarean mag-top taga Bicol. Yo, sana ma-maintain niya. Sa bagay, sa exam, sa entrance pa man sa nini. Iba man sa performance pag yaon na dyan sa training, ano. Yo, congratulations! Adi, kumusta tabi ka mo? Nakalimpya na lamang ka mo sa mga kampusan to? Samantalo nindo, pag medyo mari ang panahon, maglimpya na ka mo, magsikaso na ka mo. Sarong simana na sa Nabagaw, Pasko na, undas na. Next Saturday, undas na yan. Yo! Sige tabi, mga tugang 19 minutos, lipas po ang 7 o'clock in the morning, Philippine Standard Time. Kahon tanatabi mo na linya kang pag-asa. Aramon tatabi ang magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Good morning, Tabi Pag-asa! Magandang araw, Pilipinas. Narito ang data sa lagay po ng ating panahon. Tatlong weather system ang nagdudulot ng pag-ulan ngayon sa malaking bahagi ng ating bansa. Una na nga riyan ay ang Intertropical Convergence Zone o ITZZ at patuloy po ito nakakaapekto sa Mindanao at Palawan at nagdudulot po ito sa kasalukuyan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng Palawan, sa kanlurang bahagi ng Visayas at maging dito po sa malaking portion ng Mindanao. Samantala yung easterlies nagdudulot din ito ng mga pag-ulan dito po sa silangang bahagi ng Luzon at kasalukuyan po ay nagpaulan nito sa Aurora, Quezon, maging sa Camarines Norte. Samantala, yung shear line ay ito po yung boundary ng dalawang hangin o air masses na magkaiba ang temperatura. Yung pagkakaiba sa temperatura and in result, nagdudulot huyan ng mga kaulapan at ngayon nga po ay nagpapaulan nito dito sa extreme northern Luzon. Samantala, yung low pressure area na minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility, ito po yung dating si Bagyong Salome na naging LPA na lamang kahapon. Base po sa ating analysis, nakita yan sa layong 270 kilometers kanluran ng Lawag City, Ilocos Norte. At kasalukuyan, wala naman po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan at ine-expect po natin na sa mga susunod po na oras ay maaari na rin po itong ma-dissipate o malusaw. Ngayon paman, patuloy po tayong magantabay sa magiging updates ng Pag-asa ukol dito sa LPA o low pressure area. So sa pagtayo ng ating panahon, magiging maulan pa rin ang panahon sa Batanes at Babuyan Islands dahil po sa shear line. Samantala, magiging maulan din sa Aurora, Quezon at Camarines Norte Province dahil din po sa epekto ng easterly o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Samantala sa natitirang bahagi po ng Luzon at maging sa Palawan po, magiging maulan din tayo dahil sa Intertropical Convergence Zone. But apart from that, sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay isolated, mga pulupulong, mga mahihinang pag-ulan ang pwede pong maranasan. So sa Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio ay 18 to 24, 25 to 32 sa Lawag City, 25 to 31 degrees Celsius sa Tugigaraw at 24 to 31 degrees Celsius sa Legazpi City. Habang sa Tagaytay ay 22 to 30 degrees Celsius. So, ang magiging agwat ng temperatura. Samantala, sa pagtayo naman po ng ating panahon dito sa Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, magiging mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan sa maghapong ito dito po sa Zamboanga Peninsula, sa Bangsamoro, sa Negros Island Region, sa Palawan Province,
At maging dito po sa Sarangani at Sultan Kudarat, dulot pa rin ito ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. So sa mga kababayan natin doon, huwag kong kalimutan magdala ng mga pananggalang sa ulan at maging maingat pa rin ho sa ng pagkalis na din ng mga areas. So sa pagtayo naman ng ating temperatura sa Cagayan de Oro ay 24 to 29 degrees Celsius, 26 to 30 naman sa Davao City, 24 to 32 sa Zamboanga, 24 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 26 to 31 degrees Celsius sa Cebu, 21 to 31 sa Iloilo at 25 to 30 degrees Celsius sa Tacloban, habang sa Calayan ay 31 degrees Celsius naman po. Sa kasalukuyan ay wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Although pinag-iingat natin ng ating mga kababayang mandaragat, especially dito po sa extreme northern Luzon, dahil katamtaman hanggang sa maalon pa rin ang kondisyon ng karagatan dyan dahil sa northeasterly wind flow. So, ingat po ang ating abiso sa ating mga kababayang, lalong-lalo po yung ating mga mandaragat na gumagamit ho ng mga small vessels o yung maliliit na sasakyang pandagat dahil sa maalong kondisyon ng karagatan. Samantala, banayad naman hanggang sa katamtaman na magiging pag-alon sa natitirang bahagi pa ng ating archipelago. Ang sunrise natin for today is 5:49 in the morning, maya-maya lamang ho yan, at lulubog ang araw sa ganap na alas 5:31 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Maribok sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Maribok sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Salamat ha. Si Salome palusaw na. Yo. Kaya lang may tulong weather system kitang nakakapiktar sa tuyan, no? ITCZ, Esterlis, ining shear line. Di nga paguran-uran kita kasudma. Paano? Kasudmang hapon. Buminagsaksura. Hanggang Banggi. Talaga ba ko sa napati uran talagang dakol na bulyong kang uran ang ibinagsak hanggang kasubanggi hanggang ngunya na gano. So iyan, Esterlis sa tuya digi sa may parting Bicol region. Arog na talaga ka ng panahon tangon niya na di. Dahil bali, basta ang importante digdi at least bakong bagyo na madistroso pa kita tabata. May mga nagkakahirling na ako na mga naglalag naman ki mga pailaw-ilaw sa saindang mga harong. May mga pakimat-kimat naman. Sabi kang barkada ko dagdag ngaya bayadan sa kuryente. Maray kong solar sunabakal mo adi ng mga kuro Christmas light. Eh kung di kuryente paano na? O didagdag naman iyan na bayadan sa kuryente. Tapos problema pa kung substandard pa sumabakal mong Christmas light. Nasulo sarong mo. Yan. Ingat po kamo sa pagbakal nin mga Christmas light. Mas magayon bakalunin do sa mga solar na sana. Safe lamang. Pero kung mayan mga di kuryente tapos substandard sunabakal nindo. Nako, problema tabi yan. Yo, sige, ringat po kita. Alas 7:27 na. Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga nagharap tabi ki dorm, boarding house,
Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat po tabi permi. Salamat. Siring man mga tugang ang programa nga nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, ABC President Kapart Abila, dyan sa SB Malinaw. Siring man mga tugang kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Yo! Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po! Sa puso ni ka natalaga, iliw na aking reyna. Alas 7:28 Sa mong banwa, ang sa tuyang Philippine Standard Time. taraga, Day po mag-arali ang isip mo minaha. Mabalik po ang programa, makalipas lang po ining importante sa nang pagiramdam. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-aral. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Cortez sa building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Alas sige tabi mga tugang, balik po kita sa programa. Alas 7:30 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila, and the Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Sige po mga tugang, balik tabi ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes. Fly Day! Sandaw kita alas 8 tabi mga tugang. Kaya ano pa pigalata tabi ihadang chairman Ma'am Malu Lim. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Ala sige, happy fiesta. Sain ang pwede ngunyan tabi ihadang chairman. Sain ngunyan pwedeng magduma. Di sige, si sayang kapitan nga ni sa balading, si Kap Bausa, bakong iyo. Ano ang first name ni Kap Bausa dyan sa balading? Pista ngunyan kara Kap na Bausa di. Ang amigo ko kay ni tabi
ABC Press. So ama si Cho Susing, bagong akin ni Cho Susing si Kapitan. Barka daw nung kuha nga makang kang ino. Na mamalisyan sa na ngayon, na may edad ka na ngayon. Ibig sabihin, si Kapitan dyan sa Balading, aki pa. O dati man na Kapitan dyan sa Amakaan, si Cho Susing, o barkadahonon kuya. Ang mga barkada ko talaga, may mga edad na di. Good morning, Tabi, Tita versus Tabi, Tita, nakapag-walking ka ngunya na aga. Dahil nga yan, ita nagura. Iyo, mauranon Tabi, Tita, paano kaya yan? Baka dyan na hapon naman kung halimbawa maguraw di apod kini pwede naman ka mo mag-walking. Iyo, ngunya na ngunya na aga mauran. Okay, sige, good morning Tabi, Tita. Kumusta na sana sa mga pag-iriba dyan? Sabi digdi, dahil ka man nga nagkikipista, nagparanos lamang ngaya so tinada ko sa imo kang pista sa labnig. Sorry na Tabi ihada. Kaya dakol sa kon nagakadaragi ta. Dakol ang nag-imbitar sa kuya Tabi Wad Merit Seriola diyan sa Payahan. Dakulo na nag-imbitar sa kuya. Ang problema ta, dahil man ako nagsasayo ma. Kaya lang dahil man ako nagsisipot. Masisya na Tabi. Nagkakadaragit sa kuya. Nagparanos lamang ngayon so tighanda ko ngayon sa imo. Ako Tabi, maski ordinaryo ngal daw, pwede ako magdyan kung kung available. Iyo kung di akong schedule magtanom kikamuti sa bulod, pwede ako magdyan. Maski normal nal daw, di ka mo magparharadit sa kuya. Tataw ako magkakan ki balaw, kuyog, tuyo, gulay. Diyan sana kita. So normal sa nang pigkakaon sa oral daw. Dahil man kay po na magpagarbo ka, na maimbitar ka ngaya ki podkeni, maimbitar ka ki kung si Sayman, tapos mahanda ka, mangungutang ka. Yan ang problema tadi. Kita mga Pilipino, araw kayo ng pirestahan. At nang tiuson ka na, mapasali ka man, mangungutang ka sa Bombay. Mautang ka, mala nga ni, mahanda ka, makasupog na ya. Pagdaing handa, iyo, o di nangutang, ihanda sana, tapos ipapakaon duman sa mga bisita. So, pagkatapos kang pista, nga ka. Grabe ang problema mo. Pigtatago-tagoan mo na sa Bombay pagkatapos kang pista. Tamasingil na sa Bombay. Huya na bata makuliton, oral daw iya. Bakong problema kalugod. Ako na magpakatotoo ka sana. Pag dae-dae, paano tayo yan tadae? Ang problema kaya, pinakakan mo na nga ni subisita mo, sinupunan pasulutok mo. Baka yung Tabi, Wad Merit. Jesus Maria, usip talaga kita, kitang mga Pilipino. Ay, Diyos ko na sana. Dahil lamang oranon ang opening sa aga kang Mayor's Cup sa Tabaco. Bata, may mga may exhibition game, may mga maurag na magkarawat diyan. Sana dahil mag-uran, mag-offer dapat si Coach Munil. Mag-offer mo na si Coach Munil ki Bunay. Nganing day mag-uran sa aga, tapos si Mayor Ray. Nganing magayon ang opening kang Mayor's Cup man dyan sa Tabaco. Kumusta sulaban ka so banggi dyan sa Mayor's Cup sa Malinao? Gari nagkawat naman sa paborito kong team, sa Barangay Bagatangki. Pakahiling ko kang Mayor's Cup dyan sa Malinao, ang nagustuhan kong team sa Barangay Bagatangki. Nataman daw ito, bata, primero kong hiling kang Mayor's Cup dyan, sa Bagatangki na nagustuhan ko. Baka may nahiling ako duman chairman. Ang tadawin ni Taiba na daw kunya ng type ko.
Baka may nahiling ako duman sa player kang taga-Bagatanggi. Ay, Ma'am Gina Malagueño Cavite, good morning. Gari talaga. Nata daw ito, tagari baga na, kumbaga, gari ako na lumay. Tubod na ka mo kanso na lulumay. Gari ako na lumay ta. Gari ako, hanga o nalugod ako duman sa team kang Bagatanggi. Nata daw ito. Sisay nga ng chairman duman, nagkakawat duman tabi ang chairman, ihara. Sisay ang SK chairman duman, nagkakawat. Ari dito, sumaputi-puti. Hindi ka daw nga. Ay, uni naman ngunyan ang latest salbay. Uni naman ang latest ngunyan salbay. May update on special action cases. Ayo. Special action cases kang Commission on Election. Yaon di may pinaluwas as of October 23, 2025. Name of respondent Noel E. Rosal. Position position Governor Province of Albay. Ang ruling tabi mga tugang kang Commission on Election, petition is granted. Ito ata sa radio to ng litra. Respondent certificate of candidacy for the position of Governor of the Province of Albay in the 2025 national and local election is denied. Due course cancelled. Both cast in favor of respondent are considered stray. Yan so Comelec First Division. Igwapan saro si Cesar Enrico Rigundo de los Reyes, member sanggunian panlungsod o Valencia City, Bukidnon. Animan. Petition for perpetual disqualification to hold a public office is granted due to failure to file SOSI for 2 elections. Iba man ang kaso kay niha. Respondent is ordered to pay an administrative fine of 15,000 for the first offense and 30,000 for the second offense. Yung mo yun mga pahit naman yun so nagpaluwas na tabi mga tugang ang Comelec. Update sa kandidatura tabi mga tugang ni Governor Noel Rosal sa probinsya kang Albay kay tong nakalipas na eleksyon. Kinansila po kang Commission on Election or Comelec First Division ang certificate of candidacy ni dating Albay Governor Noel Rosal. Kaugnay po ini sa iyang pagtakbo bilang gobernador ng probinsya kan nakaagi pong election 2025 national and local election. Sa desisyon tabi kang Comelec sa SPA number 24-179 close and open parenthesis DC, nakasaad ang petisyon laban kay Rosal due course cancel. So dagdag pa digdi mga tugang kang Comelec na
gabos na boto ay para po kay Rosal ay ituturing stray votes. O dai isasama, ibibilang, dai kasabay sa bilang na boto kan nakaagi pong eleksyon. So, sabi di mga tugang, so certificate man mga tugang ni Gob Rosal is kansilado. So, pod kini sa iyang certificate of candidacy is kansilado at siya ay naiproklama lamang dahil po sa bisa kang temporary restraining order. So naproklamar bagatabi si Gob Rosal taigwa ki TRO. Kaya ngunyan tabi mga tugang, sabi digdi sa kabilang dako maaari siyang matanggal sa pwesto kung sakaling panindigan na databi kang Korte Suprema ang desisyon kang COMELEC, or kung susaiyang TRO mga tugang makansilar na kan sa tuyang Supreme Court. So ngunyan sabi baga ni Governor Noel Rosal sa mga albayano, kalma lang. Kalma sa nadatabi. Igwa pa man databi ki mga legal remedy da ini. Taigwa pa baga. So TRO ang pigahalat kan mga albayano at naproklamar baga tabi mga tugang si Gob Noel Rosal dahil po sa temporary restraining order. So sabi ni Gob Rosal, kalma lang tabi. Kalma. Taigwa baga tabi ki TRO. So yan tabi mga tugang ang hahalat-halaton kan mga albayano. Kung nuarin ang TRO hanggang nuarin iyan ang sa tuyang halaton. Kuni kadakol na naman ngunyan ang mga husgados albay. May kanya-kanya na naman na mga daog paso Supreme Court. So Supreme Court may TRO. So kuni so iba na mga huwis ta digdi, so mga huwis ta diyan sa Facebook, sa social media. O yun na nagdedesisyon. Nagkairinot pa sa Supreme Court. Halata do sa natabi nindo. Iyo ta mga makulugo na sa payo. Alaton ta na sana kung ano ang sasabihon kang Korte Suprema. Iyo, ta kung sige kita dyan na nagdodorolak na lamang. Tapos yaon man sana sa posisyon. Yaon pa baga sa pesto si Gob Rosal. Iyo, alaton ta kung sisayang ang makapatanggal man sana kandyan sa Supreme Court. Kung mapatanggal or magtinir sa posisyon. Si Governor Noel Rosal. Yaon ang bulang niya sa Supreme Court. Kaya alat-halaton ta. Bako so bula kung kisay. Taso iba dyan. Sige na ang tiriwa-tiwa na naman. Ngaya sa aga may bago ng gundo. Sus Mario. Iba yan, nakapagralat. Alaton tatabi. Tanganing kung ano man ang desisyon kang taas ang hukuman niya to, yan sunodon ta. Pero kung susaindong korte ang gusto nindong mangyari, ay lakaw-lakaw itabi nindo. Serbisyo asin reparo. Sabi bagakan mga kaguguran ta pag-iuragan sa tuya. Ngayon oy, lakaw-lakawi daw ngayon oy sa plaza, tabaka ngaya maayot ka. Pipalakaw-lakaw baga kita. Lakaw-lakawi daw ngayon oy. Takunday ka maglakaw-lakaw, malalatob ka. Day kita ka. Alatun ta. Taigwa kita ki justice system baga digdi sa tuya. Di yan naman ang nagluwas ngunyan. Kaya pano na naman ang social media ki mga abogado. Daog pa sa Supreme Court, daog pa sa COMELEC, kung ano-ano na sana. Yun na patan mga mauragod mina-analisar kang pangyayari. Halata sa natabi nindo. Pag sinabi mo bagang temporary is pwede yan na pansamantala. Pwede yan pansamantagal. Kaya nga ni temporary, pansamantala,
or kaya pansamantagal. Yeah, no. pwedeng madalian, pwedeng pangmahaluyan. Di ba? Kaya nga ni temporary restraining order from the word temporary. Yeah. So, alaton ta na sana pag medyo makaskas. Pabor do man sa ibong. Pag medyo haloy, pabor man sa ibong. Kaya sa niya kita kaan. No, di alaton ta na sa natabi. Okay, sige. Alas 7:48 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sa masunod na simana, Poon Pitsa 27, apod kay ni bakasyon kan sa tuyang mga estudyante tapos sutong mga paratokdo. Iyo, may pigpaluwas na tabing apod kay ni order o kaya memo ang Department of Education na pigsuspindi na mo ng klase poon tabi October 27 hanggang po sa October 30. O tan 31 baga, piyesta opisyal, special non-working holiday baga. Ang pitsa 30 ay 31. Ta may pigproklamar naman ini kang Malacanang. So ining pigapod na wellness break mga tugang na tawan kipagkakataon sa sato yung mga paratokdo, mga estudyante na makapag-recharge. Wara ki ibang gigibuhon day pwedeng apodan si teacher na magkaigwa ki seminar kung ano-ano pang mga aktibidades sa eskwelahan. Dati baga pag-arog kining mga break, sem break, ang mga teacher kung bako nagsiseminar, may mga pigpapagiribo. Yo, ngunyan poon sa Lunes. So mga maestra, mga estudyante, dahil pwedeng tawag ki assignment, dahil pwede tawan kung ano ang manggibuhon. Ang gigibuhon sana kan mga teacher sa mga estudyante, magbakasyon, maglamaw-lamaw, yaon sa pamilya niya, lingawan muna so gabos na trabaho sa eskwelahan. Tanganing makapag-recharge, nganing pagbalik sa Nobyembre 3, fully charged na si Madam tapos sa mga estudyante. Iyan ang sabi kang Department of Education. Dahil mo na ki mga meeting, dahil mo na ki mga suro seminar. Pag-arog ba ka na bakasyon tabi busbab sa mga teacher nagsiseminar. Daing katapusan na pag-seminar, klase, kung ano-ano mga trabaho kan mga teacher. Kaya ngunyan, ang objeto kay ni na mag-enjoy, mag-ugma. So sa tuyang kamaestrahan tapos sa mga estudyante na lingawan na mo na susaindan trabaho. Yung inan pagkakataon man na maglamaw-lamaw si teacher, mag-outing man kan pamilya, makipagdurodate man si teacher kung dahil pa man na ngayang ilosyon si teacher, maghanap mo na si teacher kika ilosyon. Tanganing maugma lamang. Takong si teacher baga alinga kadaklan baga ngunya na mga teacher dahil na baga tabi busbab nagkakaaragong tangani dahil ng oras sa pag dahil ng no time for love sabi baga so mga teacher no time for love kaya so iba dahil na nag-aragong tati ko lang ani ngayang oras ko sa pagturo so agong pangaya o paano kayo rin ngunya na si teacher ngaya paano kayo rin ngaya paano nga kita kayo ni ma-enjoy dahil man lamang nga kita ka for partner maduman man lamang nga kita sa mga magandang tanawin sa may gilid kang dagat maglakaw-lakaw sa gilid kang dagat na may kauro holding hands man lamang ang problema kayo ni tada iso ibang teacher sabi kang ibang teacher maray nga kayo ni magkaturog sana maringay kay ni magkaturog sana sarun si man nga ako magpaparakaturog sana ta alangan man na sisay man niya kay riwanan ko pagdurode sisay man niya ay man baga nga akong ago
Oh, di kisa nangyay ko sa pamilya ko. Yeah. Maraya. Kay samahan na pa ngaya ko kay boyfriend ko ngaya tapos para inom ngaya. Problema ko pa ngaya. Aray. Kaparado kan lamang kita tabi busbab. Inon-on na bulinaw. Ang nabaro-baro. Iyan ang maurag. Pipa to sa nabagayan sa dahon kang nataw. Un-unon mo sa bulinaw. Patusun mo sa dahon kang natong o kaya dahon kang pudkeni, batag. Un-unon mo sa nasasukang mamara. Jesus. Dakul-dakulon mo sa natabi busbab ang bawang. Masira amon iya. Kaya lang mahal masubawang. Mahal na subawang. Gurado suwang port kang bawang 40. Mahal na subawang adi 120 ang kilo. Good morning tabi Maria Elena Yamamoto. Good morning tabi madam. Iyon nyaong ka na, nakabalik ka na. Home sweet home na tabi si madam. Iyo ingat tabi permiha. So yan tabi mga tugang sa Saron Simana pun pitsa 27 bakasyon na muna. Dahil na muna sa mga teacher magpapara-receive kang pag-abot sa klase. Mag-relax manda tabi ka mo, sabi ni Secretary Angara, ang satuyang DepEd Secretary. Mag-relax manda tabi ka mo, mag-recharge ka mo. Tanganin pagbalik nindo sa November 3 o fully charged na tabi ka mo. O di next week man, busy na kita kaini, lalo na nga ngunya na Sabado ngunya na Sabado Domingo, busy na kita kaini pasiring sa mga kampusan to para maglimpya, limpya, magpintura, kan sa tuyang mga mahal sa buhay na nagkairinot na sa tuya. Yo, may narurumduman akong padi pag nagsisirmon sa pag nagmimisa sa gadan. Ang sabi, dahil ngaya kita mamundo, na ini ngayang mahal ta sa buhay, na inot na sa satuya. May pagkakataon man ngaya kita, tayo ini ngayang tugang tang nawara na, dahil na ini pwedeng bumalik sa to. Kundi ngaya, kita ang masusog sa iya. You know? Iyan ngayang pagsusog ta sa iya, dahil taram ko no rin. And duman kita magre-reunion. Pagyao naman kita duman. Taday naman pwede ngayang bumalik sugadan, pabalik pa. You know? Dahil na ngayang mabalik ya. Kundi kita ang maduman sa iya. O duman niya kita mag-reunion. O kaya, kung napod kayo ni, kung no rin kita maduman sa mga mahal ta sa buhay, day taaram. You know? Tanging Diyos lamang ang nakakaaram kayan. Kung no rin bang kita tabi maduruman. Tanganing magkaigwa kita ki grand reunion. You know? O, ang hapot ko no rin. You know? Kung gusto mo maaraman, kung gusto mo na, bala ka. Gusto mo na mainot. Gusto mo na mainot. Yung nagmamadali na gusto na nindo makipag-reunion sa mga mahal sa buhay ta, na ito na sa kaduwang buhay. So naghidali, apotan na nindo si Pade, kunwari. Iyo, nadangog ko lang iyan naman sa ina itong misa. Nadangog ko lang sa Padi, na dayta ngaya pagkamundo na binayaan na kita. May mga pagkakataon na sinda dahil na pwedeng bumalik sa to. Kita databi na mga buhay pa ang masusog sa sainda sa mga dapit na panahon. Tapos pag reyaw na kita duman, magkakaigwa kita ki grand reunion. Ang satuyang mga bilog na pamilya. Serbisyo Asin Reparo. Sarumbang Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Inulimin sarumbang sa luba. Huwag kayong magmadali.
Baka madangog ka mo ni Lord. Nagmamadali ka ngaya, sige, ang request mo ngay granted. Magmadali. Pero kung naidali, gusto mo na magdali, baka madangog ka ni Lord. Pag madangog ka ni Lord, wala ka, kuhaon ka kaya. Kung iyo tabi, mas mahaba. Oy, Ma'am Ana Peña Campo, good morning tabi. Oy, mga tugang 1 minuto tabi bago mag-alas 8. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Biyernes, October 24, 2025. Happy Fiesta po sa mga taga Balading, Malinaw, Albay, sa mga taga Pawa, Tabaco City, dyan po sa Legazpi Port area. Fiesta po ngunyan. Happy Fiesta po. Iringat tabi ha, iringat. So, paaram na tabi muna sa indong lingkod sa pangaran niya ni GM Maestro Nilad Tuon, ni SM Sir Tony. Sa pangaran ni Dugabos, mga parantabay niya to. Siyempre, yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Si Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat tabi. Good morning kay Chanor and Chued Capos dyan sa Barangay Labnig. Sige, paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. At siya naman kita 10 to 11 digdi po duman po sa programang Bagong Malinaw. 10 to 11 kasabay niya to duman si ABC President Cap Art Abel. Yo! 10 to 11 po yan duman sa 107.7 radyo natin tabak. Sige, paaram na tabi. Iringat po kita. Happy weekend. Iringat po ha, iringat tabi. O, antogon ko ha. Pag day tabi imbitado, day po magduman. Sige tabi, adios amigos. Dumo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Simulaw nailigo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.